Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya bái boin ókkol keén asó? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja de asé 19 tarík August 2026, buidbaror hóbor, añár nam Ayatullah. Gelde háftar mazé de asé añí Bormar furan militarir boro Ne Win or babote hotá hoilam, ze niki Rohingyar uore beca beci zulum goijjé, zulum gora cíkaiyé, Rohingyare dec sára bana felaiyé. Héilla Rohingyar uore beca beci zulum goijjé de areggúa furan militarir boro loiyóre agi goi, zennar nam niki de asé Saw Maung. Saw Maung eggúa de asé ódode Ne Win e solail de héilla operation solaiyé Arkanor mazé 1991 edde 1992 or mazé. Íbare nam diya giyé de asé Operation Clean and Beautiful Nation. Borma hotár mazé de asé Pitaya Sisingye. Rohingya hotár mazé de asé saf sutura cúndoijja decor operation buli hoi nam diya giyé. Íba eggúa de asé military operation, Saw Maung or order loi gora giyé. Kiyólla buli hoilé hé time ot de asé añárar koumor hátiyar doijjé de party asé de, híinore de asé saf gori felaibálla, háñza felaibálla buli hoiyóre operation íba goijjíl. Operation íbar mazé de asé beca beci maincóre mari fura felaiyé, zulum goijjé, héilla mela faindóre burai goijjé. 2 lakottú de asé 2.5 lak foijjonto manúic de asé Bangladecor mazé refugee óiye. Héntu abar de asé 1.5 lak de asé manúic repatriation óiye, Arkanor mazé aigiyói, aró kessú eçe Bangladecot táigil goi riya. Toi ei operation híbar agottú ki goijjé hoilé de asé íte, 1988 mazé de asé iskuliya fainde de asé hortal gora cúru goijjé decor kuna kuna. Híbar mazé de asé Rohingya ókkole de asé democracy support goijjé, iskuliya faindóre support goijjé buli hoi beca beci maincóre dóri felaiyé, ziyól maijjé. Toi yá baade de asé 18 tarík September 1988 mazé de asé Saw Maung e de asé power hári loi felaiyé. Toi hári loi baade de asé ki goijjé hoilé de asé, 1989 mazé de asé Arkan State ottu de asé Rakhine State buli nam bodoli diyé, ítar under e. Toi 1990 mazé eggúa de asé Bormar mazé election óiye. Election íbar mazé de asé NLD party zitté, Aung San Suu Kyi ítarar party. Toi zitté de asé Saw Maung e de asé mane inkar gorí diyé result, íba añí no mani buli hoiyóre de asé Aung San Suu Kyi re de asé dóri golai diyé. Toi híbar mazé Rohingyar party yó accíl, vote íbar mazé gollil de National Democratic Party for Human Rights buli hoiyóre eggúa party accíl Rohingyar. Rohingyar party íbattú de asé sairgán seat zittil. Toi Rohingya party íbare de asé 1992 mazé de asé bon gorí diyé. Ítarar leader ókkolore, héilla de asé, ítarar MP ókkolore de asé dóri golai diyé, baade de asé ziyólot di felaiyé kessúre. Héilla ariya báiyain, toi military boro zennó uçé hénno ede asé Rohingyare beca beci zulum goijjé, héilla ariya aij foijjonto añára zulumot así. Toi buzí faijjó buli acá gorír, toi añálla dua goríba, tuáñra beggúnolla dua ariya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.